dziko lino. Ndipo Bishop Montfort Sitima ati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ambiri akufa mzipatala kamba akusowa kwa zipangizo zoyenera. Malawi, Nkhani Katangale, Tenga Lucius Banda anamwalira mchaka cha 2024 mdziko la South Africa akulandira thandizo pa matenda a impsyo. Ophunzira msukulu za boma za ukachenjede opitirira 13,000 sapeza mwayi wa ngongole pa maphunziro awo chaka chino. Izi ndi malinga ndi chilengero cha ophunzira amene bungwe lopereka ngongole kwa ophunzira latulutsa. Bungwe lirati chaka chino ophunzira okwana 46,386 ndi amene adalembera kuti apeze mwayi wa ngongole za maphunziro awo, koma ilo latenga ophunzira okwana 32,258. Isaac Salima ali ndi zambiri. Mukalata imene bungwe limene mapereka ngongole kwa ophunzira sukulu za ukachenjede za boma la Higher Education Students Loans and Grants Board latulusa yati pakadali pano chilengero cha ophunzira amene awatenga ndi chodusa 33,000. Ilo lati ophunzira okwana 46,386 amene adalembera kuti awathandize ndi ndalama pa maphunziro awo. Izi zikutanthauza kuti ophunzira okwana 13,128 ndi amene awasiya kuti sawathandiza. Izi zikuzanso pamene boma lidakweza ndalama za maphunziro nsukulu za ukachenjede za boma ndi kawiri. Pakadali pano nsukulu za ukachenjede za boma ophunzira kuyenera kupereka ndalama yakwana 1.3 miliyoni kwacha pa chaka kuchoka pa 650,000 kwacha m'mbuyomu. Mtsogoleri wa ophunzira mdziko muno a Wesley Malekano ati kukwera kwa chiwerengero cha ophunzira amene adalembera kuti awathandize ndi ngongole izi zikutanthauza kuti kukwezedwa kwa ndalama za maphunziro kwakhuza ophunzira ambiri. Komabe ndi nkhawa ndi dandaulo kunena kuti kukwera kwa fizi kuja kwapangitsa kunena kuti anthu ena amene amakwanitsa kuti azilipira fizi paokha mbuyo panopa akhalanso anthu okanika kuti azilipira fizi yotere. Kotero kuti zakhala zovuta kwambiri kunena kuti akwanitse morani ngakhale namba yakwera kuti anthu athandizike, koma siumo anthu amene akhalira phindu chikhala namba yawo yakwera. Kaswiri pa nkhani za maphunziro a Victor Chekoti poyamikira boma pa ndondomekoyi wati nkofunikiranso kuti boma lizunikira bwino ophunzira amene akuyenera kupindula ndi ndondomekoyi. Pali ina tionenso kuti popeza chinthuchi chadziwidwa kwa wina aliyense kuti boma lapereka ngongole zimenezi, wina aliyense anangofuna kuti apange apply kuphatikizaponso iwo amene sakuyenera kupanga apply. Iwo amene ku secondary school kapena ku high school amalipira mafizi akuluakulu atangona mwayi umene wanangoti nafenso tipange nawo apply. Kotero kuti pamafunika ndithu kukhazikitsidwa ndondomeko zofufuza kuti kodi ndi uti amene akuyenera kupindula ngongole zimenezi kapenayi. Chaka chatha ophunzira okwana 29,000 ndi amene adatengedwa kuti awalipirira maphunziro awo. Wapampando wa bodi ya bungwe la Human Rights Consultative Commission HRCC a Robert Nkwezaramba wapempha nthambi ya malamulo kuti iwunikenso malamulo omwe imagwiritsa ntchito polanda katundu pomwe akufufuza milandu. Nkwezaramba amayankhula izi pomwe amachititsa msonkhano wa Nkhani ndi cholinga chofotokozera zaganizoli lomwe analipereka ku nthambi ya zachilungamo. Iwo ati katundu ambiri yemwe amalandidwa pa nthawi yofufuza milandu amaonongeka kamba kuti amasungidwa nthawi yayitali chifukwa cha kuchedwa kwa milandu. Nkwezaramba afotokoza. Tuna kuti boma nduzera mu nthambi zathu zolanda katunduzi kandi a forest kandi a immigration kapena alanza MRA amene amalanda katundu akhale ndi kuthekera kukhala ndi kadanga kunena kuti azisunga katundu kandi 3 months ka 6 months. Izinso zitithandiza kuti tiawumirize amabwalo athu a milandu kuti milandu ikabwera azichita machawi kuti ayiweruze msanga anthu apeze chilungamo, ngati olakwa alandidwe katundu, ngati alosalakwa abwenzeredwe katundu. Pomwe abwenza katundu amene akhala ali mu condition imene amene akukhalira kusiyana ndi kuti zalero
tindi katundu oti makhoti mwathu mukayenda mupeza zimipando zili panja magalimoto afalala ndi zinthu zambiri zangati umboni zimene adazitanda kuti adzagwiritse ntchito pa mlandu omwe mlanduwo sukuchitikanso m'mabwalo mwathu. Ndiye tikuona kuti lamulo lakhala ligwiritsidwa ntchito molakwika ku polisi kwathu kulanda anyamata akabaza kulanda katundu anthu asite sizikulondolezeka mapeto ake malo moti anthu apite patsogolopo zitukula okha tikuwayikanso mu umphawi wa zaoneni. Ndiye tunena kuti tiye tisinthe lamulo tilipase kuthekera kuona kuti zichita zinthu mwansangasanga mwadongosolo osati mogwiritsidwa ntchito molakwika kuti ena aone mavuto. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Alujum wati ndikofunika kuti mayiko a Malawi ndi China ayike chidwi potukula ntchito zimene zingabweretse phindu pa miyoyo ya anthu. Azungu anena izi kulilongo pamwambo okondwerera zaka 77 za kukhazikitsidwa kwa dzikolo. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba walemba ripoti ili lomwe awerenga ndi Jimmy Chazama. Anshu ati ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi China sungayezedwe ndi zoyankhula pakamwa zokha, koma phindu limene nzika za mayiko awiriwa zikupindula ndi ntchito zomwe mayikowa akugwira. Iwo atsimikiza kuti dziko lawo lipitiriza kugwirana manja ndi dziko la Malawi polimbikitsa za malonda, za umoyo, za maphunziro ndi zaluso. Nduna yona za mayiko ena George Chaponda yayamikira dziko la China kamba ka ntchito zosiyanasiyana zimene likupitirira kuthandiza dziko la Malawi. Anthu athu akhala kupita ku China kumakaphunzira kumakachita zinthu zina zimene timachita ife kuno za ngoma ndi zina zache zovinavina. Ukonso akhala akubwera kuno kuchita zomwezi. Komanso lero siku lero pamene kondwerera zaka 77 anniversary ya People's Republic of China, titokoze kuti chinakomera iwo kuti pasiku limene lino ku sky kwathu kuzayaka chifukwa chachani zindege izi timacha madrone yokwana ngati 500. Ngati mbali imodzi ya chikondwererochi, akatswiri a mdziko la China anaulutsa tindege towalitsa mlengalenga tokwana 500 pamene anaonetsa zina mwa ntchito zomwe boma la dzikolo lathandiza dziko la Malawi. Nduna wa zaumoyo wati kuyesetsa kuti zipangizo zoyezera matenda a kansa ya khomo la chiberekero zikupezeka mzipatala zambiri mdziko muno. Izi ni malinga ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Charles Chirambura omwe anali nawo pa mwambo othamanga omwe unakonzedwa ndi banki ya Centenary komanso kalabu ya Rotary kubwaira kulilongwe. Mwambowo anaukonza kuti apeze ndalama zomangira chipinda chothandizira kansayi pa chipatala cha Likuni. Zambiri mulipoti la Mercy Matonga. Achilambula anati nzokhumudwitsa kuti kansa ya khomo la chiberekero ikuchulukira kamba kakusowa ka zipangizo komanso akadaulo oyeza matendawo mwansanga. Abale athu akupita ndithu nkhansa yoti inakatha kutheka kuchizika. Ndetu kwalimbikisa aliyense asadikire kuti mwina amve mazizindikiro monga zijana fotokoza adokotala athu kapena kuona kuti ayambe kaye kudwala. Komano pompano mene ali bwino choncho tapemphe kuti apite pa chipatala chimene anacho pafupi kuti akathandizidwe. Tilipezeka ngati mbomamo almost every district komanso kumadera osiyanasiyana mu maboma mwaomo dongosolo limene liliko ifati naphunzitsa manesi madokotala kuti azigwira ntchito imene yotha kupanga screening. Ndipo mawu ake ogwirizira udindo wamkulu wa banki ya Centenary a Beatrix Musiwa anati matenda a kansa amakhala woopsa ngati munthu azindikira mochedwa, chifukwa chake ngati banki ikuthandizira kuti anthu aziyezetsa matenda awo mwansanga. Ifedi ngati banki cholinga chathu ndicho kuti matenda amene watafikire kulikonse kumene ali. Koma pakuti tangoyamba kumene tinayenera kuti tiyambe mwina mtauni muno, koma kutsogoloko tili ndi chilinganizo chokuti tithe kufikira madera ena. Mmodzi mwa akuluakulu kubunge la FIPA mwa Vincent Sinda anati ngakhale akukumana ndi mavuto azachuma kamba kuchoka kwa bungwe la USAID mdziko muno, bungwe lawo likupitirira kumema anthu kuti aziyezetsa matendawo asanadwale. Komano koposa tikufuna tipitirize kugwira ndi ma organizations ena amene akupanga ma activity osiyana-siyana amene amabweretsa anthu ambiri pamodzi kuti ife tithe kupereka ma service ngati mwachoncho.
monga mukudziwa nthawi zambiri zimavuta munthu kuti apeze mayendedwe kuti akafike kumene kuli chipatala. mkumanowo omwe panali mpikisano othamanga unakonzedwa ndi bungwe la bwayi la Rotary Club mogwirizana ndi banki ya Centenary, pomwe bungwe la Baylor Foundation komanso FIPAM amayeza khansa la khomo la chiberekero mwaulere komanso kupereka uphungu wa kachilombo ka HIV. tipitiriza wapasirani nkhanizi mungatha kuonera izi. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only know me. The Maseko Ngoni Heritage Trust invites you to 2026 Mshangano fundraising dinner and dance as well as a golf tournament. Come and celebrate with His Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani V on the evening of Friday, the 21st of August 2026 at the Sunbed Capital Hotel in Lilongwe for a fundraising dinner and dance from 6 p.m. and to a golf tournament the following morning on 22nd of August 2026 from 7 a.m. at the Lilongwe Golf Club. Remember, this is in support of preserving and promoting the rich Ngoni culture. Ngwenyama waitana tieni tonse tikapezeke. For details please call Impi Raftseka on 0999124949 or Monica Mzanda Nagama on 0999599331. Together, let us preserve our heritage and strengthen our communities. Bayete. mpingo wa Anglican mchigawo cha Upper Shire William Chombo wapempha anthu ogwira ntchito za umoyo kuti adzigwire ntchito zawo modzipereka komanso mokhulupirika kuti azikhuza miyoyo ya anthu amene akuwatumikira. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene ophunzira amene amachita maphunziro awo pa sukulu ya St. Luke's College of Health Sciences amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamwambowu Achombo anati ophunzirawa awena kukagwira bwino ntchito zawo kuti akapindulire anthu amene akuwatumikirawa. Kukhala ndi mtima wa chinsese pamene akugwira ntchito ndi anthu kuzipatala, ndiponso akhale anthu amene amayesayesa kuteteza matenda mu ma respective communities awo, makamaka tikamayangana pa nkhani ya public health. Tikachitatera ndiye dziko lidzachita save ndalama zambiri in terms of curative care. Anthu amakapita kuchipatala kawiri timbome matenda ndalama zambiri, but certain illnesses tingachita prevent mala kuti anthu azipita kuzipatala. Mkulu woyang'anira sukuluyi a Gift Kalicheru adati ali ndi chikhulupiriro kuti ophunzira amene amaliza maphunziro awowa apeza ukadaulo oyenerera umene ukawathandize pa ntchito yawo. Chomwe ndingalimbikitse kwambiri iwowa ndikuti aphunzira mokwanira, ali ndi upangiri ofunikira kuti akagwire ntchito ku community, apite akathandize dziko pogwira ntchito modzipereka komanso mwaukadaulo. Ophunzira kwana 312 ndi amene adamaliza maphunziro awowa pa sukuluyi imene ili m'boma la Zomba. Ophunzirawo akhala kuchita maphunziro awo namwino, chitukuko cha m'madera komanso okhuza umoyo wa anthu, ndipo adakondwerera kuti amaliza maphunzirowa pamwambo umene udachitikira pa Church Multipurpose Hall mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Mpingwe Lions Club lati ndilozipereka kuthandizira kuti anthu osowa azitha kupeza nawo katundu mwayi komanso zinthu zina zofunikira moyo wawo. Mtsogoleri wa bungweli a Emmanuel Phiri wanena izi loweruka pamene amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa ana amene amawasunga pa Courageous Kids Foundation boma la Blantyre. Zambiri mulipoti la Daniel Zimba.
kugona ndi njala, kusamba madzi opanda sopo, kusowekera zipangizo zophunzirira monga makope ndi zolembera, komanso zipangizo za ukhondo wa atsikana ku Courageous Kids Foundation ndi mavuto amene ati tsopano achepa. Izi zikutsatira thandizo la pafupifupi 3 million kwacha limene mpingwe Lions Club yapereka loweruka kwa ana amene amasungidwa ndi bungweli. Emmanuel Phiri ndi mtsogoleri wa mpingwe Lions Club. Lions Club mamishoni mwathu kuyang'anira anthu achichepere chonchi timati mayouth awa ndi mbali yathu imene timagwira ntchito. Tiyesesa kunena kuti tikuthandizeni kuti tikapezera anthu amene andikuthekera kuti tithandizapo zimenezi kuti tikufikireni. Mkulu wa Courageous Kids Foundation Courageous Musasa wati iwo amasunga ana amasiye pafupifupi 98 pakadali pano, ndipo anawa amasowekera thandizo m'magawo osiyanasiyana pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Ana amene amasowekera zinthu zambiri zimene pamupato khasiti ngathe kukwanisa ndi ana ambiri, komano chonchi chimene abwerera iwo kutibweresera zinthu zosiyanasiyana zitithandizira kuti ana athu akwanise kusamala khandi thanzi la vina, abweresa makope, abweresa sopo, zipangisa kuti sogola ivina akamapita kusukulu ndi chilimbikiso chabwino chakusukulu chifukwa ali ndi makope okwanira. Awa ndi ana amene ali ndi luso losiyanasiyana kuphatikizapo lovina, nkhonya, kupanga zibangiri, mbawula, komanso ali ndi nzeru moti ena opitirira 40 mwa iwo akhoza mayeso a sukulu za primary komanso a form 2 chaka chino. Zinadziwikanso kuti pakadali pano 16 mwa anawa akuchita maphunziro aukachenjede mu sukulu zosiyanasiyana mdziko muno. Nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions 2-1 pa bwalo la mpira stadium ku Chiwembe mu mzinda wa Blantyre. Nomads tsopano ili ndi mapoint 29, masewero 14 patsogolo pa Silver Strikers ndi Blue Eagles omwe onse ali ndi mapoint 28. Mphunzitsi wa Wanderers Bob Mpenganjira anayamikira osewera ake. Ndinasangalala kwambiri kuti tapambana tapeza 3 points. Ndi chinthu chosangalatsa kwambiri, komanso ndiyamikira anyamata kuti nalimbikira kwambiri. Inali game yovuta kwa basi, monga mnaonera muja kubwerera mu game ndikuwina 2-1. Titapanga concede ku first half muja si chinthu chophweka. Ndiyamikira anyamata kuti yagwira ntchito yopambana ndizosangalatsa kuti tapeza 3 points. Zoona tapanga create ma chances ambiri kwa basi, komano tachinya zigoli ziwiri zokha. Si chinthu chabwino kwa ife ngati timu, tikuyenera tizinya zigoli zokwana chifukwa choti imene akuvutira magames iwa mukachinya zigoli chimodzi chokha kapena ziwiri zokha china chilichonse chikhoza kuchitika. So ndi chabwino kwambiri kuti tikupanga create ma chances tsopano tikonze mbali imene yoti tizinya zigoli zokwana. Mmawa ake mphunzitsi wa Red Lions Malumbo Nkandawire anavomereza kuti masewerowa analovuta. Inali game yabwino kutengera kuti so tinamba ndife kuchinya inde Wanderers ndi timu yayikulu komabe tinapeza mwayi takwisa ntchito. Game inali yabwinobwino, tagonja tivomereze ndoti pena pake sitinapange bwino. Plan yathu imene tinapangira first half inapeza kuti yagwiradi, tikupeza kuti chigoli mwachangu, komanso titengeranso kuti mwinaso anawa ground mundu achichepere mwina tinzeronso pena pake timakhanga tuperewerabe, komabe ndiyamikira kuti anagirapo mtima, tagonja tiyangane chisogolo talowa kumene muligi imeneyi, komabe tiyanganebe chisogolo kunena kuti tasandi game imodzi yomwe ikubwera kusogolo kwathu Masters ikubwera pakomo, tiona kuti zachilimike kuti zapezebe 3 points. FCB Nyasa Big Bullets ili pa nambala yachinayi ndi mapoint 26 itasewera masewero okwana 13. Kumpira Stadium Red Lions inatsogola kudzera mwa Shukrani Musa, Clement Nyondo ndi Mphatso Kamanga anagoletsa kuti Wanderers pambane 2-1 pokutapa masewero. Masewero ena Click Sporting yachita kuchokera kumbuyo pamene imatsalira ndi zigoli ziwiri kuti igonjetse yekha ya 3-2, pamene Moyale FC ndi Kamuzu Barracks afananiza mphamvu 2-2 pa masewero awo. Mawa FCB Nyasa Big Bullets ikumana ndi Luana Mitundu ku Dedza Stadium. Silver Strikers isewera ndi Dedza Dynamo, ndipo Karonga United ikumana ndi Chitipa United. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane na inso mitu yake, Malemu Lucius Banda amukumbukira ngati munthu olimba mtima. Ophunzira msukulu za boma za ukachenjede opitirira 13,000 sapeza mwayi wa ngongole. Nkhani za masewero, Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa Red Lions 2-1. Munali ndine Yankho Seunda.
It'll be a free kick. Oh, what a goal! Ecstasy, euphoria, and emotion overflows. Tigwire makani. Malawi latu. Ole bwino. Bwino kai. Ine ndibino tukai. Ole bwino. Ah, tibino kai. Ole bwino. Mafu